Hais, nyob zoo os. Hnub no Kab Ziag rov qab los ib zaj movie Kab Ziag yom. Zaj txiv yuav niam yau tau tub hluas nkauj na. Kab Ziag rov qab los ua zaj movie no ntxiv, vim rau qhov tias wb tseg ntev wb tsis tau mus yuav ke lawm, vim rau qhov tias Kab Ziag koj mus ua nrog Toog yom? Kuv pais ua nrog nws, kuv ua nrog Toog thiab, vim tias tam sim no nyias mus ua rau nyias tus sponsor lawm ces wb tsis tshua ua ke na, tab sis mas tam sim no wb rov qab los koom ib tug sponsor wb rov qab los ua ke na. Vam thiab cia siab tias cov phooj ywg yog leej twg nyiam wb ua movie thiab na yom, pab caum wb thiab txhawb nqa wb vim rau qhov tias tam sim no wb rov qab los ua ke lawm. Kab Ziag koj yuav zaj koj zaj tom ntej no Kab Ziag yuav ua zaj tu siab na, tu siab dua qub vim rau qhov tias tseg ntev tsis tau movie ua ke thiab tsis tau los zaum sib tham ua ke lawm. Nyuam qhuav yog hnub no na, hnub no tsis tshua zoo huab cua yom. Yog. Rov qab tuaj movie dua, yog sab tiag tiag thiab tshav ntuj kub tiag ob peb hnub no na. Txhob kov xov tooj no yom, lub sij hawm no tsis sib kov xov tooj. Tsis tau li no, ntev ntev mas rov qab ntsib Kab Ziag na. Kab Ziag tseem zoo li qub os. Kuv tseem zoo nkauj li qub. Koj tseem zoo nkauj tshaj qub hos. Kuv tseem zoo nkauj tshaj qub, nej puas nyiam kuv nyiam ces pab mus saib Kab Lias Vwj thiab Kab Lias Vwj channel thiab Kab Ziag na. Koj nim muaj ib tug Kab Lias thiab. Kuv muaj ob tug na, pab mus tiv tam thiab caum na. Koj tus Kab Lias Vwj tsawg leej caum lawm? Tau 400 tawm xwb os, vim kuv tsis tso li kuv tso kiag ib txoj nkauj. Ho pab nyiam Kab Ziag thiab no ces pab mus caum Kab Ziag thiab na. Tau no pem no pem no, yuav mus puag saum hauv tsev lawm. Mam ib theem zuj zus na. Nce koj saud mas. Kiag saum qaum tsev lawm na no na. Kab Ziag no na. Kab Ziag tig los no tso mas. Tig los no tso. Kab Ziag na. Xeeb Kaus Lim na. Kab Ziag, koj twb pais ua movie yom saum qaum tsev na. Laj khiav. No na, mus koob na. Tos tos no na, Kab Ziag na. Nyob zoo Kab Ziag, hnub no na Kab Ziag, ntev ntev mas rov qab tau sib ntsib ne, koj xav li cas xwb? Zoo siab kawg no, cov phooj ywg zoo siab tshaj plaws uas ntev ntev lawm mas rov qab tau los nrog Tub Tsim, tab sis mas tu siab qhov nrog Tub Tsim tshaib tshaib plab rau qhov tag kis no, ua li cas koj tshaib plab na? Tag kis no koj tuaj tos kuv, kuv tsis tau noj tshais, koj tsis nug tias kuv tau noj tshais los tsis nco qab lawm, kav liam mas, tsam no twb tas su lawm mas coj koj mus noj su. Tab sis mas Kab Ziag, zaj movie no koj mus laib sim kua muag, puas laib quaj lawm? Kuv tej zaum tau quaj me me thiab. Tau quaj me me xwb los? Ntau heev hos. Ces tu siab tseem tshuav ntau heev yog zaj no na yom? Mob siab tshaj plaws na, zaj no na mob siab tshaj plaws rau qhov tias txog lawm kawg ces koj twb tuag ne. Leej twg niam tias kuv tuag na? Kuv tsuas tuag movie xwb na, tiag tiag kuv tsis tau tuag. Ces kuv twb yuav tau nyob ib leeg thiab tseem muaj ib tug me nyuam thiab mas, o, xyov kuv yuav cas tim kev txom nyem na, caum li ua yam li thaum daim tub ntxuag txoj kev kawm na, es nws pais ua hauj lwm tseg kuv pus ib plab me nyuam loj thiab rau kuv rau siab mus es taws sab sab. Tsis, kav liam mas, yog poj niam lub neej yuav zoo no ua siab ntev na. Lub poj niam, nej cov tom na. Lawv tias ua siab ntev na, txhob siv pheej rau no. Yuav tsum tiag tiag yuav tsum ua siab ntev na, hais tias peb tej neeg nyob ces kuv xav tias poj niam tau zoo tshaj no. Ua poj niam kwv tshaj os, tsis xav tias poj niam muaj ib plab me nyuam thiab tseem ua tshais ua hmo noj thiab sab tshaj plaws. Hauj lwm hnyav tshaj plaws ntxuav tas diav yom. Es txiv neej qhov lwm sab tshaj plaws yog qhov twg mas? Koj tseem tsis paub thiab? Ntuj, koj tsis puas tau hnov Kaus Loos zaj nkauj na los? Tsis tau hnov. Ua dab tsi los kuv noj tag nrho, kom zoo nyob los tseem yog kuv noj tag nrho no xwb. Txiv neej qhov lwm sab yog hauj lwm saum txaj yog li nws hais. Ua li ntawd. Peb tab tom los noj su tab sis mas hnub no peb tsis noj dab tsi lawm, peb noj zaub siav xwb na. Li no tso li no na. Muaj dej muaj ub muaj no qhaum xwb na, lub neej movie ces yeej zoo li no xwb, noj li no ces twb yog zoo yuav laug tau thib ib lawm. Peb los noj su na. Zaub mov no. Noj su los koj tsis? Cov phooj ywg sawv daws los na. Noj nqaij xwb, peb lub neej ces yeej noj nqaij xav maws xwb. Suav hnub suav hmo lub noj mov na, kuv tso mov tau lawm rau peb sawv daws noj no na. Zoo kawg lawm. Hais lus luag ntxhi, noj mov qab heev na cov no na. Nej hnub no cov mov na. Tsis las no na, Kab Zias na, Kab Zias tham txog txoj kev tuag, txaus luag los zeem na. Peb noj mov tsau na. No Kab Zias twb tsis tshua xis noj qab noom no, lub no kom noj kom muaj khub yam. Tsoom phooj ywg sawv daws na, noj qab noom. Kab Zias tau mus los? Tau los kuv twb tsis mus mas. Hnub no na, Kab Zias tau mus nce saud lawm. Noj qab noom. Tsis mus ua siab nyob noj qab noom xwb yam. Noj qab noom na, cov qab noom no xyov lub npe cas tab sis mas lawv lub plhaub no mas yog strawberry na. Txiv yog nim yog tub hluas nkauj na. Hnub no Kab Zias hnav xub qhaum, Kab Zias. Kab Zias, koj hnav xub dawb yog? Txhob thaij dua yog tig los kuv hais koj. Tau ntev lawm. Kab Zias, tsis ua li cas na, tom ntej no yeej laib hnav ntxiv os. Koj hnav cev khaub ncaws koj ces koj cuag li cov 11 xyoo xwb, twb tsis hais tias cov 15, 11. Tam sim no toj pais koj twb yuav pom kiag ob ces rau siab noj mov na. Saib lwm xyoo no puas phim mus kawm pom ib na. Kab Zias na no. Zoo kawg nkaus na, koj zaj nkauj ko ces nyuam qhuav hais tau lub npe ces kuv kuj muag ntws si. Hnub no yus rov qab tuaj na. Nyob zoo yus. Daim cuaj na. Nyob zoo yus, hnub no koj rov qab tuaj yog? Rov qab pib na, daim cuaj los yog daim kaum daim no na.